uyehova angayakhiyo indlu ofumana abasebenzi abo bayakhayo. Xa uyehova angagcina isixeko wofumana ngaphaphame umlindi. Nofumana nivuka kusasa nihlale kude kube sebusuku nidle isonga sembulaleko. Ngokunjalo uyamnika umthando wakhe ubuthongo. Masindulule inkonzo yakusasa nje ngokuthi sivume sonke nambongo 277. Singeni lenkosi yethu kuyo lendlu yakho. Sikhangele Thixo wethu ngobubele bakho. Iye yakho lendlu Nkosi. Indlu engcwele. Zukuhlangane nathi Nkosi usithamsa ngcele. Siyavuma izono zethu sebusweni bakho. Sizibeke ingcelo zethu ngokuphambi kwakho. Ezo zono sone ngazo uyazazi zonke. Siyalila ngenxa yazo ngomphefumulo wonke. Sivuyise Nkosi yethu ngoxolelo lwakho sinqinele Thixo wethu ngawo umoya wakho. La kuthethwa izwi lakho masilive sonke sibe nokhanyiso lwakho ngamaxesha onke. Umhla enyangeni umhla wama-28 yeCawa yesine yomtrinity masithandaze amazwi omlo wam izicamango senhliziyo yam masisetyenziswe nguwe Thixo. Lizawufunda Nkosi ilizwi lakho kumkani kakumkani abantu bakho baphulaphule Thixo udume ngokulunga. Baphulaphule Nkosi abantu bakho Nkosi enofefe ngendlebe zomoya ukuze balive ilizwi lakho. Ezi zinto sizibanga Thixo wam sizicela sikholo njengeThixo uvayo wona kusenzela izinto egameni lomfeni nomvuke luthu nguYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Mandicela irhameli lihlale phansi sithabathe isifundo sethu sokuqala nesesokugqibela esiyasifumana sibhaliwe kwincwadi yevangeli ngokubhalwa nguMateyu isahluko se-10. Kodwa sawuthabatha eza vesi zintathu zokugqibela ezifumana kulaa vesi yama-40 uya kwivesi yama-22. Ndiyafunda ke. Lo wamkela nina wamkela mna, nalo wamkela mna wamkela owandithumayo. Lo wamkela umprofeti egameni lomprofeti uyakwamkela umvuzo womprofeti. Nalo wamkela ilungisa egameni lelungisa uyakwamkela umvuzo welungisa. Nothe waseza noko amnye bangabona abancinane indebe yodwa yamanzi abandayo egameni lomfundi. Inene ndithi kuni akayukha alahlekelwe ngumvuzo wakhe. Eli lilizwi lenkosi. Malisikelele ukufunda kwalo ngoku nangunaphakade. Amen. Siza ukhangela umxholo wanamhlanje walo mhla wama-28 xa iphela lenyanga kaJuni. Bawumongameli irhamente amagosa asekhaya nabo bonke abantu abaphulaphule ilizwi likaThixo molweni kusasa nje. Ndiza nalo myalezo endicinga uba ndithetha Ndzonga president wam kwanyanzeleka into yoba mandibe nayo itimu yale ndawo ethi sebenzani ngenyameko nenze ekaThixo intando noyizuza imiphefumlo. Ithi iBhayibhile ke yesiNgesi xa sifunda kakuhle ithi work with diligence on the will of God. Apha umbhali Mateyu kodwa usibalisela ngobomi
bukaYesu. Ndivumele bawumongameli labashumayeli ndingamchazi uMateyu ba usuka phi engubani yaye yavalwa nini le ncwadi. Ndime nje ndithi lo wamkela nina wamkela mna, nalo wamkela mna wamkela lo wandithumayo. Kusemveni kokuba uYesu ewahlanganisile amadoda 12 wasondeza kuye. Ithi iBhayibhile yesiNgesi akugqiba ukwahlanganisa, he give them orders. Yangathi ndim balibandlela mawesini ndabamkela uYesu, kunyanzeleka into yoba mandihlale phantsi ndiboniswe imicimbi nendlela ezawuhamba ngayo, ngoba le nto ngumntu kazawuthunywa iqale ilungiswe. Akathunywa ngokangwana nomntu kaThixo ekrwada, ngoba uyazinto into yoba uzawubheka ebantwini hleze athethe izinto ebengafananga uzithethe. Ithi nyathi matshokoza xa ivula umlomo niyabona ndinithuma njengengcuka phakathi kwekhusi. Uthini ze nibe nobulumko njengenyoka, kodwa nilulame njengamahove, ngoba abantu eniya kubo ziindidi neendidi zabantu ezahlukeneyo. Bazawuthi abanye ngeli xesha ningabusivangeli athi ayikho le nto ininzi, kodwa ndimthanda xa isithi kuyo yonke loo nto ze ningaqheli into yoba nothetha ntoni na. Lo wamkela mna wamkela lo wandithumayo. Injongo yale ndawo bawumongameli nanirhameli yasekhaya isiboniso kokuba ngaba nakubeni nje sihambisa ivangeli asiyihambiseli thina, nakubeni sihambisa ivangeli asiyihambiseli Yesu Kristu, kodwa sihambisela lowo wamthumayo uYesu Kristu. uYesu Kristu yimediator phakathi kwam noThixo. Kabe uYesu Kristu ngumlungiseleli wam phambi koThixo, khona ukuze sithi indaba esisibhekisayo ndingazibhekisi ngqo, ngoba uthilo ngelashwisi lowuza usangam engezingam unakho ukuya kwimbali yomgqibelelo yokholo lethu. Lo wamkela nina wamkela mna, nalowo wamkela mna wamkela lo wandithumayo. uYesu Kristu ngeli xesha aba bazalwane uthi ze nithi bangike nangena mzini uthile nazanamkeleka, ze nithi xa niphuma nizosula iindawo zenu lithi lishwa eningavana lo lihlale kwelo khaya, kodwa uba lithe lafika kwikhaya elinobubele nize nithi uxolo lenkosi malihlale phakathi kwekwenu. Kangangulaa mfo onguMateyu obhala le ncwadi athi umbhaleli wethu kayisamkela levangeli wambiza uYesu ukuba mangene endlini ahlale naye. Bakhalaza amadoda angabaFarisi, niyambona nalo mntu ithi nilungisa ngoba ufike wahlala kwindlu. Yabona yabe niyakhabatyhewusa kathana zina ukuba ngaba iyeza lifumaneki kwabaphilileyo, lifuneka kwabagulayo. Ndizele ukufuna oku kulahlekileyo, ndizele ukufuna izimvu zakwaSirayeli. Nathi xa sikungenelizweni
kwilizwe elixakekileyo, ilizwe eligulayo. Kufuneka into yoba sazi into yoba xa sifika phakathi kwelizwe sazi sibe sithi uya ngeli xesha sesityo sesifo usaphile owethu uYesu. Sime ngokufihli ke sithi owethu uThixo ulala nathi, avuke nathi. Owethu uThixo uhamba nathi, sasigula siphelelwe yimisebenzi. Owethu uThixo wathi uhamba nathi ukuze ithi ihlabathi kalisijongile lazi ukuba ngaba ukho ngenene, lizalahla ithemba ngenxa yesi sifo secorona. Sime sithethe ngofihlisile sithi simela lowo wasithumayo, simela lowo ungena kubona ngeliso lenyanga, obona ngeliso lomphefumlo. WakuThixo hlala ezulwini, sisaphulaphula njalo angasikela masewathamisa ngelisele ngoku nabona phakathi. Amen. Masithandaze. Lizwi elinamandla elibona bubunyama kubaleke. Thixo ndinoyingcwele, kumkani wengcwele. Thixo ungumdali wenkoliseni yethu. Thixo ozikuzithathu ungithixo mnye. Xa Nkosi elungileyo siphetha le nyanga, kumkani namandla wonke singazi into yoba Nkosi ngapha kwale nyanga Nkosi enofefe sosusa ntoni na, kodwa sinethemba loba Nkosi enofefe wakuthetha ngelizwi lakho Nkosi enamandla wonke. Uyitholomanalise Nkosi enofefe esi sifo sibulalayo ngapha kwale nyanga Nkosi enofefe. Sakubona Nkosi enofefe bephila abantu bakho. Siyakuthandaza njengoThixo sisithi yehla moya ingcwele, asiuve Nkosi enofefe usilawula Nkosi enofefe, asiuve Nkosi enofefe usiphakamisela phezulu Nkosi enofefe namandla wonke, ukuthi Nkosi elungileyo kungashekile ukushekela bayimfundi Nkosi enofefe zawuma ithethe ngelizwi lakho. Ezi zinto asizibangi ukuthi Thixo namandla wonke sizicela sikhona nakusenzele egameni lomfelo mvuko nthengisa Nkosi yethu. Amen.